3 días y 3 noches estuvo Don Quijote con Roque, y si estuviera 300 años, no le faltara qué mirar y admirar en el modo de su vida. Aquí amanecían, acullá comían, unas veces huían, sin saber de quién, y otras esperaban, sin saber a quién. Dormían en pie, interrumpiendo el sueño, mudándose de un lugar a otro. Todo era poner espías, escuchar centinelas, soplar las cuerdas de los arcabuces, aunque traían pocos, porque todos se servían de pedreñales. Roque pasaba las noches apartado de los suyos, en partes y lugares donde ellos no pudiesen saber dónde estaba, porque los muchos bandos que el visorrey de Barcelona había echado sobre su vida le traían inquieto y temeroso, y no se osaba fiar de ninguno, temiendo que los mismos suyos o le habían de matar o entregar a la justicia. Vida, por cierto, miserable y enfadosa. En fin, por caminos desusados, por atajos y sendas encubiertas, partieron Roque, Don Quijote y Sancho con otros 6 escuderos a Barcelona. Llegaron a su playa la víspera de San Juan en la noche, y, abrazando Roque a Don Quijote y a Sancho, a quien dio los 10 escudos prometidos, que hasta entonces no se los habían dado, los dejó, con 1000 ofrecimientos que de la una a la otra parte se hicieron. Volvióse Roque, quedóse Don Quijote esperando el día, así, a caballo, como estaba, y no tardó mucho cuando comenzó a descubrirse por los balcones del oriente la faz de la blanca aurora, alegrando las hierbas y las flores, en lugar de alegrar el oído. Aunque el mismo instante alegraron también el oído al son de muchas chirrimías y atabales, ruidos de cascabeles, trapa, trapa, parta, parta, de corredores que al parecer de la ciudad salían. Dio lugar la aurora al sol, que, un rostro mayor que el de una rodela, por el más bajo horizonte poco a poco se iba levantando. Tendieron Don Quijote y Sancho la vista por todas partes. Vieron el mar, hasta entonces de ellos no visto. Parecióles espaciosísimo y largo, harto más que las lagunas de Ruidera, que en la Mancha habían visto. Vieron las galeras que estaban en la playa, las cuales, abatiendo las tiendas, se descubrieron llenas de flámulas y gallardetes, que tremolaban al viento y besaban y barrían el agua. Dentro sonaban clarines, trompetas y chirrimías, que cerca y lejos llenaban el aire de suaves y belicosos acentos. Comenzaron a moverse y a hacer modo de escaramuza por las sosegadas aguas, correspondiéndoles casi al mismo modo infinitos caballeros que de la ciudad sobre hermosos caballos y con vistosas libreas salían. Los soldados de las galeras disparaban infinita artillería, a quien respondían los que estaban en las murallas y fuertes de la ciudad, y la artillería gruesa con espantosos truendos rompía los vientos, a quien respondían los cañones de crujía de las galeras. El mar alegre, la tierra jocunda, el aire claro, solo tal vez turbio del humo de la artillería, parece que va infundiendo y engendrando gusto súbito en todas las gentes. No podía imaginar Sancho cómo pudiesen tener tantos pies aquellos bultos que por el mar se movían. En esto llegaron corriendo, con Grifa, Lililíes y Algazara, los de las libreas a donde Don Quijote suspenso y atónito estaba, y uno de ellos, que era el avisado de Roque, dijo en voz alta a Don Quijote: «Bien sea venido a nuestra ciudad el espejo, el farol, la estrella y el norte de toda la caballería andante, donde más largamente se contiene. Bien sea venido, digo, el valeroso Don Quijote de la Mancha, no el falso, no el ficticio, no el apócrito que en falsas historias estos días nos han mostrado, sino el verdadero, el legal, y el fiel que nos describió Cide Hamete Bengueli, flor de los historiadores». No respondió Don Quijote palabra, ni los caballeros esperaron que la respondiese, sino, volviéndose y revolviéndose con los demás que los seguían, comenzaron a hacer un revuelto caracol al derredor de Don Quijote, el cual, volviéndose a Sancho, dijo: «Estos bien nos han conocido, yo apostaré que han leído nuestra historia y aún la del aragonés recién impresa». Volvió otra vez el caballero, que habló a Don Quijote, y díjole: «Vuestra merced, señor Don Quijote, se venga con nosotros, que todos somos sus servidores y grandes amigos de Roque Guinart». A lo que Don Quijote respondió: «Si cortesías engendran cortesías, la vuestra, señor caballero, es hija o parienta muy cercana de las del gran Roque. Llevadme do quisiéredes, que yo no tendré otra voluntad que la vuestra, y más si la queréis ocupar en vuestro servicio».
Con palabras no menos comedidas que éstas, le respondió el caballero, y encerrándole todos en medio, al son de las chirrimías y de los atabales, se encaminaron por él a la ciudad, al entrar a la cual el malo, que todo lo malo ordena, y los muchachos, que son más malos que el malo, dos de ellos traviesos y atrevidos, se entraron por toda la gente y, alzando el uno de la cola del rucio y el otro de la de Rocinante, les pusieron y encajaron sendos manojos de aliagas. Sintieron los pobres animales las nuevas espuelas, y apretando las colas aumentaron su disgusto, de manera que, dando 1000 corcovos, dieron con sus dueños en tierra. Don Quijote, corrido y afrenado, acudió a quitar el plumaje de la cola de su matalote, y Sancho, el de su rucio, quisieran que los guiaran a Don Quijote castigar el atrevimiento de los muchachos, y no fue posible, porque se encerraron entre más de 2000 que los seguían. Volvieron a subir Don Quijote y Sancho. Con el mismo aplauso y música llegaron a la casa de su guía, que era grande y principal, en fin, como de caballero rico, donde les dejaremos por agora, porque así lo quiere Cide Hamete. Si esto cae en tus manos, pondera. Mi estrella me sitúa sobre ti, mas no temas la grandeza. Unos nacen grandes, otros alcanzan la grandeza y a otros la grandeza se la imponen. Tu destino te abre los brazos, acógelo en cuerpo y alma, y para acostumbrarte a lo que puede venirte, despréndete de tu humilde piel y muéstrate otro. Enfréntate a un pariente y desdeña a los criados. Da voz a tu lengua en asuntos de estado y acostúmbrate a la singularidad. Te lo aconseja quien suspira por ti. Recuerda quién alabó tus calzas amarillas y quiso verte con ligas cruzadas. Recuérdalo bien, vamos. Si quieres ya eres alguien. Si no, quédate de mayordomo, compañero de lacayos e indigno de rozar los dedos de fortuna. Adiós, la que desea cambiar contigo el servicio, la feliz infortunada. ¡Ah! Está más claro que la luz y el campo abierto. Es evidente. Seré altivo, leeré libros políticos, deshonraré a don Tobías, me lavaré de amistades humildes, seré cabalmente ese hombre. Y no dejo que me emboben las figuraciones. Todo lleva la certeza de que mi señora me ama. Hace poco elogió mis calzas amarillas y alabó mis piernas por las ligas cruzadas, y aquí revela su amor por mí, y a modo de orden me conduce a esos hábitos que son de su gusto. Gracias, estrella, por tanta fortuna. Seré distante, altanero, y llevaré calzas amarillas y ligas cruzadas lo antes que pueda ponérmelas. Alabados sean Júpiter y mis estrellas. También hay una posdata. No puedes dejar de saber quién soy. Si aceptas mi amor, demuéstralo en tu sonrisa. Sonreír te favorece, así que sonríe siempre en mi presencia, amado mío, te lo suplico. Gracias, Júpiter, sonreiré. Haré todo lo que quieras.